Hunenche moyo koene kiabuna amachinaro ase chiskuru eroko abaroki wachinga kinyorora samasomabo ni yikombeke mo kemanyikanite buna top talent itkulia lero kiabage wikase skuru y'abanyaruka ya Manga iyo gotoka Mbie county ya Nyamira na kwena na obokonyi bwetangi negento abaroki na baiga abaroki wabagokera na wakangambia mono natukumanyiwa no morikeito Mildred Mumanyi amache na yengencho asobotumeki bwakera lituko ase chinsemo ao bunachinga chiskuru gatiye chinde imeya skuru y'abaiseke ya Manga yegotoka county ya Nyamira nigo abaiseke bagokeire okwegwa wetangi yechirita chiri bwikomi kurwase ekiombe ekemo kurwa mache ngumbugi ya Top Talent Agency eliokeania omuchando bwa mache ase abaorokia babo batabisa omogokobo bagwa kangambu ya mono twabwatobo komubwa mache abaiseke bale kwenda boya mache kurwale matukande banyora mbali konyara gusibino n'ekyanga twagokira sengencho ya Top Talent Agencies batokonyire tangi ya 10,000 liters egere abana bacho banyora amache banyare ko babago sibicyanga cyabo abokongu boli bakonyora sogotesi bibono twarorire ngabwa keire una abaisike na kimogo teba samanga nayo. We are so happy. We thank you for the partnership and you are welcome to feast us another day where we shall welcome you and we shall continue this kind of relationship for some time because the girls are going to be happy with the water. We have solved our problem of water and we want to thank God that because of that even our performance will improve. Abarokiwa abobo igon bagokera na guchengera ogocha wetangeyo nigo bakangambu ya mono. Babiri to konyorobo kongubonge asola mache twari kwenda rochene bas alafu amache yo karo twaeretire twasanga abantu na batatu arenga makesana lakini mune tangia shire bono bokongo bumbori go chikoba towote abanya asanti jengo bakerambya mona sengencho mwateretire tangi bono mbakonyara kwenda roche basobe basime basome asanti. Dominic Obadia oyore omoteneri bw'ekiombe gya Civility Tours oyo nainde obwaterana n'ekiombe gya Top Talent Agency eliogokerania eira yokoreta etangi nigonera bwatayaiga ntwachitega igas Manga Girls tukanyora abana bega abaiseke ba Manga Girls babate challenge ya mache abaginare tutekuru Beverly Hills California kolia America bakabakonya bakahidinga mache barete bakarepromise bache barete tangi kegere bache gokonya abana baiga mbakogenda roche asatambe which poses a risk asabana banyaruka lero iga na fulfill a promise so ngota bangambia munase a company ya Top Talent Agency ekorau na David Fegan na Isabel Donadio mbia muna so gokonya Manga Girls tugo sabanga na ande mambi ko muranyole kende mukonya abana baiga kegere mambi abana babaraiba mambia bacha gotokonya ase chinga kecho nigo omukonyi bwo mwalimu omonene bwe skuru eyo aira libagali abene na kugania abaiboli kubaikange abana babo anene aseruse yaiga erentambe mwirende munaino abana abaiseke mangana na Manga ko banyora mwanyore nga mwirendire kegima mosali obogima bwino bwa mambia abaiboli abana bakabago changa na basabire mubeka abaiboli abana ba ange mobabekange moborokereri munyoko ba akero babwate boko ngubonde bonsi bakukwana nainwe mobe ange kegima kubategerera ande bono moko bare morengereri ngabana begekero bakorire skuru ngaigo bono moko bachwara mobaikange ane mogenderere ko basemia dituko gochia serinde Golipoteria egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Mumanyi.